color， 呢個就 normal color， 4K 30，用呢個 zoom 咗佢就話45mm， 呢個就 normal color， 4K 30， Y 鏡，咁啊呢個 normal color， 呢個就 D-Log-M， 咁睇下調色出嚟 normal color， 用呢個對比啦，又齊色。呢個就 normal color， 4K 30， 色睇出嚟會唔會靚啲咧 ？Y 鏡，咁個表現睇下點樣。好。呢個就冇 zoom 咗，就 zoom 咗嘅，睇下個分別。因為陽光4K 30。